Kơ tŭ mông tăng ri kra tăng wơh. Anŭn jing kơ ƀing ta gir. Yua kơ hrơi anai ƀing ta pioh kơ hrơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, laih anŭn ta khŏm laih anŭn dành thời gian. Biă mă anŭn đơ̆ng kơ ră hia ƀu djơ̆ ôh ƀing kă ren anŭn ñu ƀu hmư̆ ôh. Kơ anai bơni Ơi Adai hlâo. Ơi Adai pha ƀing ta hơdip amăng sa rơgơm abih bang bruă ƀing ta ngă pơpă ta nao, tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai, anŭn wai lăng đru ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kơ anai hlâo ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Blung hlâo ta kơkuh kơ Ơi Adai, yua kơ gơñu hmâo wai lăng đru ƀing ta sa rơgơm mă bruă hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ơi Misen, hăng sang anŏ ñu yă Misen. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă amăng tha sang yang plei Breng, laih ƀing djru bruă các ban ngành, mơ̆ng čơđai hlăk ai hlăk krah tha hrăl, đah mơi, đah rơkơi. Kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi neh wa phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang lĕ ƀing, laih anŭn hrŏm hơbĭt djru amăng tơlơi adoh, amăng tơlơi pĕ gong bruă. Kơkuh kơ abih bang sang Ơi Adai. Mông anai, ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum. Abih bang ƀing ta pơyơr đĭ kơ Ơi Adai amăng ƀơ̆ng čơlah, bah pơhiăp, pran jua, tơlơi pơmĭn. Laih hrŏm hơbĭt dram gơnam ƀing ta. Mơguah anai hlâo ƀing ta nao, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 10. Ta adoh dua jơlan, giŏng kơ jơlan klâo ƀing ta tơgŭ ta hmư̆ bruă, laih anŭn ta adoh sa jơlan ta tui dơ̆ng. dŏ dơ̆ng mơ̆n. Čang kơ tơlơi hơdip ƀing ta ngă kơjăp mơ̆ng tơlơi juăt Ơi Adai, ƀing ta hrŏm hơbĭt tơlơ̆k mơ̆ng hră Adoh Bơnah 286, ta đŏk hrŏm hơbĭt 10 mơta tơlơi juăt Ơi Adai. Mơ̆ng sa, ih anăm hmâo yang pơkŏn ôh ƀơi anăp kâo. Mrô dua, ih anăm ngă rup trah laih anŭn kơkuh kơ rup anŭn ôh. Mrô klâo, ih anăm ƀlŏr ƀôdah hiăp ngơr hăng anăn Yêhôwa Ơi Adai ôh. Mrô pă, ih hơdơr hrơi tơjuh laih anŭn răk brơi hrơi anŭn hiam klă kơ Ơi Adai. Ih mă bruă amăng năm hrơi, samơ̆ truh hrơi tơjuh ih anăm mă bruă hơget hơget ôh. Rơma, pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Năm, ih anăm pơdjai mơnuih ôh. Tơjuh, ih anăm klĕ pyu ôh. Păn, ih anăm klĕ dŏp ôh. Duarơpăn, ih anăm ngă gơ̆ng jơlan ƀlŏr kơ arăng ôh. 10, ih anăm hưp ham sang arăng, bơnai arăng, ƀing ding kơna đah rơkơi, ding kơna đah kơmơi arăng, rơmô aseh arăng ôh, kŏn anăm hưp ham dram gơnam arăng lơi. Ƀing ta pơgop hơbĭt ding kơna Ơi Adai, pioh mông iâu laĭ, pŏk mông jơnum, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Abih bang ta nao pơ anăp Ơi Adai pơgop hơbĭt. Bơni Ih Khua Yang Ơi Adai Ama pô phŭn tơlơi khăp laih tơlơi pap. Tơlơi khăp Ih dlăm hloh ia sĭ dlăm, glông hloh adai glông, ataih hloh rơngit ataih. Ƀu dưi pơkă ôh. Či dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh anai nanao hlŏng lar. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo rơngiă. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo ba. Tơlơi khăp Ih ƀu thâo abih ôh. Wơ̆t gơmơi tơdu ƀôdah kơtang, tơlơi khăp Ih dŏ čông kring gơmơi nanao. Gao hĭ amăng blan 1 truh anai, čơdơ̆ng nao blan 2. Ơ Ama hơi, gơmơi bơni kơ Ih lu mơ̆n. Tơdah Ih ƀu hmâo khăp, gơmơi djai yơh. Tơdah Ih ƀu pap, gơmơi răm yơh. Yua kơ tơlơi soh gơmơi ngă rĭm hrơi. Tơlơi pơmĭn gơmơi ƀu geh. Tơlơi pơhiăp gơmơi ka djơ̆, bruă gơmơi ngă ka tôm ôh ƀơi anăp Ih. Ih jing Ơi Adai rơgoh tơpă hiam, ƀing gơmơi dŏ mơnah anai bŏ hăng tơlơi soh sat. Samơ̆ yua tơlơi khăp pap Ih čông kring ba gơmơi. Kar Ih hmâo čông kring ba ƀing Israel tơbiă mơ̆ng čar Êjip 40 thŭn. Tơbiă mơ̆ng čar Êjip truh pơ čar Kanaan, hmâo lu ƀing Êjip tŭ juă ngă sat ƀing Israel, samơ̆ Israel rơkâo kơ Ih kiăng pơklaih ñu, Ih pơklaih kơ ñu laih, ba ñu anih pơdơi laih. Samơ̆ hmâo mơ̆n ƀing Israel brŏk kơƀah ia, kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng lu mơta tơlơi kiăng gah asar, samơ̆ Ih gir čông kơ ñu. Hloh kơ anŭn mơ̆n, ơ Khua Yang, Ih ăt gir čông gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi Ih râo dưh gơmơi mă tŭ tơlơi đaŏ truh ră anai. Bơni Ih Khua Yang tơlơi khăp pap Ih prŏng. Ƀơi hrơi mơguah anai, ơ Ama, abih bang mơnuih tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai, huyện Ia Grai, xã Ia Dêr gơmơi pơgop hrŏm abih bang. Kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni, kiăng ngă pơư anăn Ih Khua Yang. Ih jing Ơi Adai lăp, biă mă yơh abih bang mơnuih ƀôn kơkuh pơpŭ, adoh bơni kơ hơjăn Ih đôč, ƀu hmâo yang pơkŏn tah lăp mă tŭ tơlơi mơyun hiam ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, kơnơ̆ng hơjăn Ih yơh. Rơbâo rơbâo rơbăn rơbăn klăk klai thŭn, amĭ ama ơi yă mơ̆ng đưm dih, ƀu hmâo hlơi pơklaih kơ ñu mơ̆ng yang sat, ƀu hmâo hlơi pơklaih kơ ñu mơ̆ng pai hŏt, ƀu hmâo pơklaih mơ̆ng kơ thŭn tơlơi soh ôh. Mi rai, Jrai hnơ̆ng Jrai, Prăng truh, Jrai hnơ̆ng Jrai, Cách mạng rai, Jrai hnơ̆ng Jrai, ngă yang Prăng tao thi tha. Laih ƀơ̆ng ñu măt pai, ƀu thâo dơr kơ bruă thâo khăp pap dơ̆ng tah. Samơ̆ mơ̆ng hrơi Ih truh, mơ̆ng Yang Hiam Ih mŭt pran jua ƀing gơmơi. Gơmơi hmâo tơlơi plih phrâo, haleluya, bơni Ih Khua Yang. Tơlơi hrăm rơgơi ƀu dưi plih gơmơi. Tơlơi kơtang ƀu thâo pơjing ƀing gơmơi ôh. Kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam Ih pô pơjing gơmơi, bơni Ih Khua Yang, Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi gưt, lăp mơ̆ng pŭ, lăp mơ̆ng adoh bơni. Ră anai mơguah anai, ơ Khua Yang, abih bang ană bă Ih, tar ƀar tơnah, wơ̆t hăm ƀing gơmơi mơ̆n, gŏp hrŏm hơbĭt kiăng kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ih. Ră anai, ơ Ama hơi, kơnang drah Ih pap brơi kơ gơmơi, laih anŭn lơ̆m lu tơlơi soh gơmơi, yap gơmơi tơpă hiam yom đaŏ kơ Ih. Ƀơi mông anai rơkâo Ih dŏ hơbĭt bĕ abih bang gơmơi. Tơdah hmâo yang sat Satan rai prŭng prăng tơlơi mĭn pran jua gơmơi, rơkâo Ih puh đuaĭ ñu ataih mơ̆ng gơmơi. Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, yang sat tơbiă đuaĭ. Yang hiam Ih rai, yang grĭ grañ đuaĭ. Brơi kơ gơmơi hmâo rơnŭk rơnua, yua kơ Ih jing Ơi Adai rơnŭk rơnua. Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng djru ñu. Rŏk tui hơdră hmâo laih. Rĭm hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong bruă. Hmâo tơlơi iâu laĭ, hmâo tơlơi pơtă pơtăn, hmâo tơlơi pơyơr, hmâo tơlơi hmư̆ pơhiăp, wơ̆t kơ ngă tơlơi pơdơr glaĭ ƀơ̆ng kơ mơten. Kâo rơkâo Ih tuh tơlơi hiam rĭm čô gơmơi, mă tŭ tơlơi mơyun hiam hrơi anai. Ơ Khua Yang, gơmơi hơdơr mơ̆ng ayŏng adơi anai hlăk rai. Mơ̆ng ayŏng adơi mă ƀu truh truh, đa djŭ djŏm dŏm ruă anih sang gang, anih sang anŏ ñu ƀing tha rơma. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih nao juh alum dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, brơi kơ ñu hmâo tơlơi đaŏ kơnang đaŏ kơ Ih. Laih anŭn tơdah kơ ñu hmâo điện thoại, brơi ñu pŏk, laih anŭn lir pơgop hơbĭt gơmơi rơkâo mơ̆n Ih dŏ hơbĭt tar ƀar. Guah anai gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi iâu kơkuh kâo anai, klâo čô Yang, amăng anăn Ană Ih Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơtơber. Sang tơdah ƀu hmâo tơmeh ôh, laih anŭn ƀing ta ƀu thâo pơdơ̆ng đĭ ôh. Sang laih khŏm hmâo tơmeh. Sang Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Sang Ơi Adai hơget jing tơmeh. Anŭn ƀing hlăk ai yơh jing tơmeh sang Ơi Adai. Mông anai pioh kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Jơ̆ng kơ hlăk ai hlăk krah adoh, laih ƀing čơđai pre rơmet adoh tŏ tui dơ̆ng. Bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing hlăk ai hlăk krah. Tŏ tui mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing pôl čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai. Kiăng kơ čơđai adoh. Ta prê kơ iâu laĭ pơala. Tơkrah ƀing djru đaŏ ƀing ta, hơget ƀing ta hmâo tơlơi hơget thâo, ƀing ta prê brơi đĭ, pơthâo brơi, laih pơ anăp anai čang pơthâo brơi ƀing ta iâu, pioh mông iâu laĭ. Bơni Ơi Adai pha brơi laih anŭn ƀing ană bă, ană čô ƀing ta hmâo pran jua pơyơr đĭ kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč. Mông anai ƀing ta pioh mơnit ƀing ta, hlâo ƀing ta pioh mông iâu laĭ pơala. Anŭn pô čih hră tal sa iâu laĭ pơala brơi. Mrô hlâo, pơthâo brơi, kiăng iâu laĭ pơala brơi, mrô sa, anŭn blan anai jing kơ laih anŭn sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta laih anŭn lu kơ sang Ơi Adai jum dar laih abih nhiệm kỳ laih. Samơ̆ ƀiă hrơi pơ anăp dơ̆ng či ruah glaĭ čang kơ Ơi Adai ruah pô hlơi grê pă năng lăp kơ djru bruă Ơi Adai amăng thŭn 2023, 24. Gưl dua rơpăn anai. Wơ̆t kơ rĭm boh điểm nhóm ăt či hmâo tơlơi ruah mơ̆n ta djru iâu laĭ brơi. Wơ̆t kơ kâo hmư̆ hing laih anŭn các chi hội pơkŏn leng kơ ruah laih anŭn tháng 2 tháng 3 anai sa ĕč. Yua kơ ƀing ta laih anŭn akŏ pơjing thŭn anai ñu trùng hợp yua kơ hmâo lĕ dịch, đa kơ dời glaĭ, đa một nhiệm kỳ đa 3 thŭn, đa 4 thŭn. Samơ̆ ta sang Ơi Adai ƀing ta ñu huai ôh, samơ̆ ñu đu thŭn. Huai kâo ngui hăng ding kơna Ơi Adai ră jing kơ blan 3 blan 4 anai rĭm chi hội bruă ruah tha sang yang ƀlŏng sa ĕč. Ta iâu laĭ brơi, thŭn ta tŭ, ta pơklâo anai gưl anai. Mrô dua, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ blan anai, hmâo lu tơlơi bruă akŏ pơjing mơ̆n sang Ơi Adai ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi pơjơnum dua đợt. Tŏ tui mơ̆ng blan 2 anai lơ 8 hăng lơ 16, 17, 18. Tơlơi pluh, hmâo rơma hrơi. Laih sang Ơi Adai mơ̆ng ban đại diện tổng liên hội rai akŏ pơjing pơtô pơhrăm kơ sang Ơi Adai. Kăn mơ̆ng ƀing djru bruă, mơ̆ng tha sang yang, ƀing čơđai, ƀing hlăk ai. Guah anai, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing tha sang, ding kơna Ơi Adai. Tŏ tui laih anŭn gưl, tal dua, hrup hăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta anai. Ơi Mơsen, laih tŏ tui gưl tal dua. Ding kơna mă, hrŏm hơbĭt mă bruă, tŏ tui mơ̆n gưl tal dua. Mă Glê An, ƀan Daniel. Ta iâu laĭ brơi kơ ñu čang kơ suaih pral hmâo rơgơi thâo pơjing čem rong ană triu Ơi Adai tơ̆ng krah plơi Breng ta čang kơ prŏng kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ. Mrô klâo. Kâo pơthâo brơi čang kơ iâu laĭ brơi dua čô hmâo čih ĭt đĭ laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ djru iâu laĭ brơi. Mrô sa Ơi An ñu pơdah đĭ ñu hmâo tơlơi ruă, ruă suă pran gleh. Anŭn jing kơ ñu laĭ ñu ruă suă pran gleh biă mă. Anŭn ta tơr iâu laĭ brơi ñu jing kơ Ơi An. Mrô dua, pô čih đĭ hră anai jing kơ Ama Piat. Kâo ƀu thâo ôh plơi lơi. Ta tơr iâu laĭ brơi. Ñu hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Ñu či nao pơ sang pơgang Sài Gòn dih. Čang kơ Ơi Adai tăt gai wai lăng lan bat sê đĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Čang rơmang mơ̆n jing kơ Ơi Adai yua ƀing nai ia jrao tơkă laih jum laih anŭn sem ƀuh tơlơi ruă ñu. Ta tơr iâu laĭ brơi dua čô hmâo čih ĭt đĭ pơthâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta čang iâu laĭ brơi. Ƀing ta hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop rơkâo kơ tha sang yang pô čih hră đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala brơi. Ƀing ta ha pran ha jua, mơ̆ng tơlơi pơgop hơbĭt, mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, kâo iâu laĭ pơala, abih bang ƀing ta, ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta sai. Pŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai. Pô hrih pơjing hlô mơnơ̆ng mơnuă hăng ană mơnuih. Laih pô hmâo tơlơi dưi abih bang, pô hmâo tơlơi khăp prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Lăp ƀing gơmơi pŭ, lăp ƀing gơmơi bơni, lăp ƀing gơmơi nanao amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi rơbat tui Ih kiăng. Ơ Ama, ƀing gơmơi jing mơnuih soh, ƀing gơmơi Ih hmâo iâu kơ gơmơi, ruah kơ gơmơi jing lŏm kơ Ih, jing ană plei pla Ih. Ơ Ama, ƀing gơmơi mơak biă mă, ơ Khua Yang. Samơ̆ hlak gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih, yang sat ƀu rơnua ôh, ñu plư lu jơlan, kiăng khă tơgăn, kiăng kơ brŭng kơ gơmơi, kiăng kơ čơlah tơlơi khăp gơmơi hăng Ih, ơ Ama. Lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu, lu wơ̆t gơmơi ăt dŏ soh pơ anăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn. Ơ Ama, gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ôh, ră anai gơmơi kơnơ̆ng kơčăng nao pơ anăp Ih. Gơmơi thâo krăn, kơnơ̆ng Ih đôč hmâo tơlơi khăp pap ană mơnuih gơmơi. Lu mơnuih nao pơ anăp Ih hlâo adih ƀu hmâo lĕ Ih puh đuaĭ ôh, Ama. Ƀing gơmơi ră anai gơmơi kar kaĭ mơ̆n, gơmơi kơnơ̆ng kơnang kơ Ih pô djru gơmơi, pap brơi abih bang tơlơi soh ƀing gơmơi, Khua Yang. Ơ Ama, guah anai kâo iâu laĭ pơala brơi amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ơ Ama, blung hlâo kâo rơkâo Ih djru amăng abih bang, amăng sang Ơi Adai gơmơi hmâo plơi mĭn laih mơ̆ng hlâo prăp pre laih, wơ̆t hăng rĭm anŏ anih kar kaĭ mơ̆n. Pơ anăp anai jĕ jăm laih, amăng blan 2 anai či ruah glaĭ tha sang yang djru bruă amăng sang Ơi Adai gưl 9. Ơ Ama, rơkâo Ih djru guah anai kơnh, wơ̆t hăng klăm kơnh rĭm tha sang yang či nao pơklă hĭ, kiăng kơ mă anăn pơthâo ƀing anăn či ruah pơ anăp anai. Ơ Ama, rơkâo Ih djru abih bang hơdră pre klă djơ̆ tui Ih kiăng, Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n abih bang ƀing ding kơna Ih hmâo tŭ ư laih, pơmĭn hơbĭt laih amăng blan 2 anai. Ƀing hlăk ai mơ̆ng tổng liên hội adih či rai pơhrăm ƀing nai hlăk krah hlăk ai. Pơ anăp anai, rơkâo Ih djru, kiăng kơ abih bang tơlơi prăp pre, abih bang tơlơi jơnum, kiăng đĭ ai, abih bang tơlơi pơhrăm, kiăng kơjăp. Ơ Khua Yang, yua kơ hlăk krah hlăk ai jing tơmeh sang Ơi Adai, rơkâo Ih djru bĕ, ơ Khua Yang. Laih dơ̆ng pơ anăp anai mơ̆n či jơnum abih bang ƀing ding kơna Ih. Khua pô pơtô, pô pơtô, lĕ nai pô pơtô, pô pơtô pơyơr wơ̆t hăng ƀing tha sang yang. Rơkâo Ih djru, ơ Khua Yang. Laih djru mơ̆n, či pơhrăm ƀing čơđai dơ̆ng, ƀing nai čơđai kar kaĭ mơ̆n, rơkâo Ih djru lu bruă amăng sang Ơi Adai, rơkâo Ih djru abih bang tơlơi prăp pre, hăng tơlơi hơđơ̆ng, hăng tơlơi kơjăp, kiăng kơ pơư pơang Ih, Ama, kơnang kơ Ih djru, Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n, guah anai mơ̆n, hmâo kơ dua čô pơđah đĭ tơlơi ruă nuă, hrup hăng ơi An, sui laih, drơi jăn ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu tơdu tui laih tơlơi ruă ñu, ñu ƀu thâo suaih ôh. Ơ Ama, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru. Rơkâo Ih djru ñu, kiăng kơ ñu thâo kơnang kơ Ih, thâo jao kơ Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Ama, kâo hmâo sa čô mơ̆n. Ñu či ba nao kơ tơlơi ruă anŭn ñu mơ̆ng sang anŏ ñu, hrup hăng ama Biăt ră thâo, ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru anŏ anih ñu nao, anŏ anih dŏ, či nao rơbat jơlan ataih, rơkâo Ih dŏ hrŏm, Khua Yang, kiăng kơ tơlơi ruă nuă ñu, rơkâo Ih djru ƀing nai ia jrao, kiăng kơ pơkra, kiăng yua ia jrao, djơ̆ tơlơi ruă kiăng dưi suaih. Ơ Khua Yang, abih bang tơlơi ruă nuă ană mơnuih gơmơi, lu wơ̆t gơmơi rŭng răng biă mă. Kơnang kơ Ih pô djru tui laih hiam Ih hmâo čih laih, brơi gih jao abih bang tơlơi mơmŏt rŭng răng kơ Ih, Ih dŏ lăng kiăng djru nao ƀing gơmơi. Anai sa tơlơi yom biă mă, lu wơ̆t ană mơnuih gơmơi ka thâo jao ôh, ka kơnang sĭt Ih ôh, pap brơi ơ Ama, rơkâo Ih djru abih bang ƀing ruă duăm đa dŏ sang Jrai, đa dŏ plơi, djŏp anŏ anih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n. Guah anai, amăng tơlơi iâu laĭ, kâo pơala brơi kiăng kơ abih bang ƀing ding kơna Ih wai lăng, git gai, mơ̆ng čar tač rơngiao, wơ̆t čar Việt Nam gơmơi. Laih dơ̆ng tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm, gah miền Bắc dih, gah miền Nam rơkă mơ̆n, rơkâo Ih djru, hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pô, thâo kơčĕ bruă, amăng abih bang bruă, hmâo tơlơi mĭn kơjăp, ơ Khua Yang, kiăng trŭn rĭm anŏ anih sang Ơi Adai ñu hiam, ñu djơ̆, ñu găl. Ñu gih, djơ̆ Ih kiăng, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru mĭn, ơ Ama, tơpul ƀing pơala, rĭm kơwar. Ding kơna wai lăng sang Adai plei Breng gơmơi. Hrup hăng ơi yă Misen. Rơkâo Ih djru ñu hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi mĭn kơjăp. Laih dơ̆ng tŏ tui djru bruă ñu, hrup hăng Ama Klian, Ama Daniel. Rơkâo Ih djru abih bang bruă Ih jao kiăng kơ ngă pơgiŏng. Rơkâo Ih djru Ama. Laih hăng tŏ tui dơ̆ng, rơkâo Ih djru mĭn, ƀing ding kơna Ih, pô pơtô pơyơr, hrup hăng ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tuñ. Lu anŏ anih, ñu nao, đa taih, đa jĕ. Lu tơlơi gleh tơnap, samơ̆ gơmơi thâo krăn Ih, Ih ƀuăn Ih či dŏ hrŏm ƀing gơñu, rơkâo Ih djru ƀing gơñu hmâo tơlơi gir kiăng kơ abih bang jơlan ñu nao rai rơnŭk rơnua, laih dơ̆ng dưi pơgiŏng bruă Ih jao kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mĭn sang Adai gơmơi dơ̆ng. Hmâo laih akŏ pơjing tơpul čơđai, wai lăng čơđai, laih tơpul wai lăng hlăk krah, hlăk ai, wai lăng tha rơma, tha rơma, wai lăng ƀing đah kơmơi, laih tơpul mĭn djru bruă amăng tơlơi hrăm amăng sang Adai. Ơ Ama, abih bang tơpul anŭn, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Rơkâo Ih djru rĭm čô thâo pơpŭ, thâo luă gŭ tơdruă, thâo ngă lu bruă hiam, thâo hmâo hiam amăng tơlơi hơdip, čơrang ană plei pla gơmơi. Ơ Ama, rơkâo Ih djru bơni kơ ñu, abih bang amăng tơpul, hmâo git gai, hmâo akŏ pơjing, amăng tơlơi wai lăng tơdruă, kiăng kơ ngă djŏp mơta bruă, dưi jing sa sel, kiăng hing ang ană Ih, ơ Ama. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru mĭn, ơ Ama, sang Adai gơmơi ăt hmâo mĭn đa tơdu ră anai, ƀing djru, đa kơdŭn pơklon, ƀiă mơnuih ñu sung đơ̆m anăp, rơkâo kơjăp glaĭ bĕ, rơp tưh glaĭ bĕ, wơ̆t hăng tơlơi pioh mơ̆ng ưm guah kar kaĭ mĭn. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ tơdu tui, gơmơi ƀu thâo hiam ngă ôh hăng tơdruă ƀing gơmơi. Kơnang tơlơi dưi mơyang Ih, pô kơtang brơi pran jua kơjăp brơi tơlơi gŏp pơanăp anai. Djŏp mơta bruă, tơdah kơƀah tơlơi pơgop sĭt yơh sang Adai akŏ pơjing, pơjing đĭ ñu tơnap ñu kơjăp anăp anăp, ơ Ama, hăng tơlơi pơgop kơjăp, djŏp mơta bruă amăng sang Adai yơh ñu dưi jing. Dưi kơjăp, ơ Ama, gơmơi ană mơnuih ƀu dưi sa mơta hơget ôh, kơnang tơlơi khăp pap Ih, tơlơi dưi Ih, pô kơjăp brơi ƀing gơmơi, ơ Ama. Ră anai, kâo iâu laĭ, tum tơlơi kâo iâu laĭ, kâo pơyơr đĭ abih bang tơlơi iâu laĭ, hơget kơ klă tum, rơkâo Ih pap brơi, djru, tum tơlơi iâu laĭ kâo, kâo Ih ră glaĭ tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Ama. Kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tơbiă. Tui anŭn yơh jing kơ ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀing ta pơyơr đĭ pran jua ƀơ̆ng jơlah bah hiăp ƀing ta. Tŏ tui mơ̆ng anai ƀing ta pơyơr pran jua ƀing ta hăng gơnam ƀing ta. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang chi hội ƀing ta nao mă tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ ơi Thê, Ama Khanh, ơi Đưnh, laih anŭn Ama Jin. Ta nao mă tơlơi pơyơr. Abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh, ta adoh. Laih anŭn kơ ñu rai kơ dŏ pă, ta pơdơi dŏ ñŭn. Mrô 228. Abih bang ƀing ta pơgop hơbĭt kâo kơ ơi Đinh. Đĭ kơ anăp iâu laĭ. Pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, Pô dŏ amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Kơ tơlơi pap drap Ih hmâo pha brơi ană mơnuih gơmơi anŭn mơnơ̆ng yom amăng ană Yêsu Krist. Trŭm tơnah anai, Krist yua kơ tơlơi pap drap prŏng Ih, ơ Yêsu ah. Ih lăng ană mơnuih gơmơi dơ̆ng nao tơlơi răm tơlơi rơngiă. Ih tŭ tơlơi tơnap yua kơ ană mơnuih gơmơi. Ih tŭ tơlơi brơ̆p jŭ yua kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama, ƀiădah tơlơi pap anŭn rơbeh hloh kơ ană mơnuih gơmơi pơmĭn nao. Ơ Khua Yang ah, Ih ƀu lui Ih gơmơi dŏ amăng tơnah. Nanao Ih ăt čông tăt hăng gring ba gơmơi amăng sa thŭn ñu rơgao laih pĕ sa blan. Ră anai gơmơi yak rơbat amăng blan tal dua. Ơ Khua Yang ah, nanao Ih mơit Yang Bơngăt Hiam Ih hmâo čông tăt sang Ơi Adai Ih amăng dôm tal thŭn rơnŭk. Djơ̆ dŏ anŭn ơ Khua Yang ah, Ih ăt pha brơi gơmơi abih bang mơnơ̆ng Ih pha. Angin, hơjan, abih bang mơnơ̆ng mă mă tŭ anŭn, ñu rai mơ̆ng Ih pô soh sel. Tui anŭn yơh guah anai Khua Yang ơi, sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Wơ̆t abih bang sang Ơi Adai Ih tar ƀar tơnah amăng anŭn amăng ƀơi Ơi Adai gơmơi. Ñu thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô pha brơi kơ ñu tơlơi bơni hiam. Guah anai ñu ba rai pơ sang Yang Ih. Ơ Khua Yang ah, Ih ƀuh pran jua gơñu rĭm čô rĭm grơi. Ama ah, tơlơi gơñu pơyơr kơ Ih. Ih mơak biă mă kơ hlơi hmâo pran jua pơyơr Ih hăng pran jua rơhơi rơhap. Hăng pran jua čơmah. Ih jing Ơi Adai pô čơmah hloh dơ̆ng. Ih či tuh brơi tơlơi bơni hiam brơi kơ sang anŏ ñu. Mơnơ̆ng yua sang anŏ ñu tơl rơbeh amăng hră Malaki laĭ. Ơ Ama ah. Mông anai mơ̆n Khua Yang ơi rai ah, hmâo mơ̆n pran jua ƀing ană bă Ih pơyơr tui gơñu. Pran jua ñu khăp. Ơ Ama, đa kơ hmâo pơyơr kơ Ih sa črăn amăng pluh. Ơ Ama, đa hmâo mơ̆n pơyơr kơ pran jua ñu mă bruă kơ Ih. Ama, abih bang gơmơi mă kơ Ih amăng hră Kôrintô ƀu đôč đač ôh. Khua Yang ơi rai ah. Mông anai klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo laih mơ̆ng tơngan gơmơi. Djă kơthŭng gơnam ană čô hmâo blĕ laih. Rơkâo Ih mă tŭ gơnam anai tuh bơni hiam brơi kơ sang anŏ hlơi pô pơyơr kơ Ih. Ơ Khua Yang ah, Ih djru mơ̆n ƀing ayŏng adơi gơmơi ngă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Kiăng gơmơi yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Djơ̆ ană mơnuih gơmơi, ơ Khua Yang, gơmơi jing tơlơi pơmĭn ñu phiar ñu rơpih. Ñu ƀu djŏp tŭm ôh tơlơi gơmơi pơmĭn ngă bruă, ơ Khua Yang ah. Ih jing Ơi Adai pô nao hlâo kơ ƀing ayŏng adơi kơ ngă bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Mông anai Ama ơi, kâo pơyơr jao gơnam anai amăng tơngan tơlơi pap Ih Ama ah. Gơmơi iâu laĭ bơni amăng anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta hmư̆ hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Rơkâo kơ kơpul adoh mơ̆ng tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Abih bang tơlơi adoh ƀing ta pơyơr đĭ kơ Ơi Adai mơguah anai, truh mông anai abih. Mông anai jing mông ƀing ta či hrăm boh pơhiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai tơgŭ ƀing ta pơpŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk amăng hră pơhiăp Ơi Adai, amăng hră Kôlôs črăn 3, lăn 1 truh lăn 4. Giŏng anŭn ta rŏk črăn phŭn. Kôlôs črăn 3, lăn 1 truh lăn 4. Tơlơi hiam klă hăng tơlơi khăp pap. Tui anŭn tơdah ƀing gih hmâo hơdip glaĭ laih hăng Krist, hơduah bĕ mơnơ̆ng amăng adai, ƀơi anih Krist dŏ gah hnuă kơ Ơi Adai. Khăp pơmĭn bĕ kơ mơnơ̆ng amăng adai, ƀu djơ̆ kơ mơnơ̆ng ƀơi lŏn tơnah ôh. Yua kơ ƀing gih djai laih, laih anŭn tơlơi hơdip ƀing gih dŏ hơdip laih amăng Krist, amăng Ơi Adai. Krist jing tơlơi hơdip ƀing gih. Tơl Ñu či pơrơđah, hlak anŭn mơ̆n ƀing gih či pơrơđah bĭt hăng Ñu amăng tơlơi ang yang. Ta đŏk hrŏm črăn phŭn anai hmâo klâo wơ̆t. Sa, dua. Brơi ƀing gih nao jĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai či rai jĕ ƀing gih. Sa wơ̆t dơ̆ng. Brơi ƀing gih nao jĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai či rai jĕ ƀing gih. Sa wơ̆t dơ̆ng. Brơi ƀing gih nao jĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai či rai jĕ ƀing gih. Yakơ črăn 4, lăn 8a. Ƀing ta pơmĭn laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Yang Bơngăt Hiam, sa wơ̆t dơ̆ng gơmơi rơkâo kơkuh Ih, djru gơmơi amăng hmư̆ pơhiăp. Ih thâo krăn yang sat, ñu ngă brơi pran jua ƀing gơmơi kar hăng lŏn khăng, ñu ƀu đom ôh boh pơhiăp Ih amăng pran jua gơmơi. Laih anŭn yang sat ngă brơi pran jua gơmơi kar hăng hmâo lŏn čơkel boh pơtâo rơga, boh pơhiăp Ih ƀu đom kơjăp ôh. Ñu ngă brơi pran jua ƀing gơmơi kar hăng pôm rơ̆k drơi. Hmư̆ pơhiăp Ih, duñ djă pioh, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi boh than ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi rơkâo Ih djru pran jua gơmơi kar hăng lŏn hiam, du rơun, sa asar, ñu pơboh đuaĭ 100, ană 60, ană 30. Boh hiăp Ih anŭn jing boh hiăp mơyang. Yang sat nanao ñu kiăng duñ, kiăng mă hĭ, ƀu brơi đom amăng pran jua gơmơi ôh. Samơ̆ gơmơi rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang hiam Ih puh đuaĭ yang sat tơbiă đuaĭ mơ̆ng pran jua tơlơi mĭn gơmơi, kiăng gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih čih pioh, đom pioh, kar hăng lŏn hiam. Hmâo boh tŭ yua mơ̆ng pơhiăp Ih pơtô blang kơ kâo rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi rơkâo Ih dŏ pĭt gơmơi rĭm čô, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai, Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă, abih bang ƀing djru đaŏ. Hrơi anai jing hrơi rơkơm tal sa, lơ 5, blan 2, thŭn 23. Amăng thŭn phrâo anai, kơ hmâo ƀĕ ha blan 5 hrơi. Amăng blan 2 anai hơget tơlơi truh pơ anăp ta ƀu thâo dơ̆ng tah. Samơ̆ ƀing ta thâo krăn hrơi anai. Hrơi anai jing lơ 5, ƀing ta pơgop bĭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Akŏ tơlơi hrăm anai, lir pơgop hăng Ơi Adai. Kâo khăp biă mă hmâo lir pơgop. Rơkơi bơnai lir pơgop. Sang anŏ anŭn hmâo tơlơi rơnŏm. Amĭ ama hăng ană bă hmâo tơlơi pơgop. Amĭ ama mơak, ană bă mơak mơ̆n. Ană čơlah amĭ ama, ană anŭn răm rai. Amĭ ama ƀu hmâo pơgop hăng ană bă, ană anŭn jing răm rai mơ̆n. Kơnung djuai pơgop, kơnung djuai anŭn prŏng tui. Kơnung djuai pă ƀu pơgop ôh, kơnung djuai anŭn răm rai. Lŏn čar pă hmâo tơlơi pơgop, lŏn čar anŭn prŏng tui. Lŏn pă čar ƀu hmâo tơlơi pơgop ôh, lŏn anŭn pơčah. Phung đaŏ Khul đaŏ, tơpul đaŏ hmâo tơlơi pơgop, tơpul anŭn prŏng tui. Phung đaŏ, khul đaŏ, tơpul đaŏ ƀu hmâo tơlơi pơgop, tơpul anŭn răm rai. Yang sat nanao hmâo hơdră ñu kiăng pơrai. Yang sat ƀu tŭ ư ôh ƀing ta lir pơgop tơdruă ta. Ƀai jai yơh, tơdah ta lir pơgop hăng Ơi Adai dơ̆ng, ñu ƀu brơi ôh. Ƀing ta hmâo tơlơi lir pơgop bĭt hăng Ơi Adai, mơ̆ng thŭn 75, phrâo rơngai, phrâo rơngai. Samơ̆ yang sat duah lu hơdră, kiăng kơ ƀu brơi ƀing đaŏ hmâo tơlơi lir pơgop bĭt Ơi Adai ôh. Jing ñu yua kơnuk kơna mă hră pơhiăp Ơi Adai čuh hĭ. Mă ƀing đaŏ pơjơnum hrŏm hơbĭt dua klâo čô. Krư̆ hĭ, phak hĭ. Ngă lu pơtơnap. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai hăng ta lir pơgop hrŏm hơbĭt. Ƀu hmâo hlơi pô dưi pơrăm pơrai ôh. Ƀrư̆ hrơi jai lu tui dơ̆ng, ƀrư̆ hrơi jai kơtang tui dơ̆ng. Ƀing ta pơmă pơsua ngăn Noel. Hmâo lu anih čuh bui, kông mơ̆ng anai nao dŏp pơ adih, kông adih nao dŏp adih, huĭ kơ kơnuk kơna ngă sat hlăk anŭn. Ƀing ta jơnum klĕ, jơnum guah ñu thâo jơnum ta hrơi ƀiă, jơnum ta hrơi ñu ngă gleh, ta jơnum yơh dơ̆ng. Yơh dơ̆ng ñu gleh, ta jơnum hrơi klăm mơ̆t. Ană tăp klăm mơ̆t hrơi juh ƀu dưi, ta jơnum hrơi năm. Jing kâo pô ngă tơlơi jơnum hrơi năm. Hrơi jơnum năm jơnum hrŏm hơbĭt, hrơi juh jơnum phara sang. Hmâo dôm hrơi. Ƀing ta ƀu hmâo hlơi pô ngă ôh. Krư̆ pô anai, pô anŭn đaŏ tui. Ngă gleh pô adih, pô anŭn đaŏ tui. Ƀu hmâo hlơi pô dưi pơrăm pơrai ôh. Samơ̆ yang sat brơi rai thŭn 2000. Ba rai hơbul boh tơnah. Lŏn tơnah ană čư̆ ta, Tây Nguyên. Pơmă sua tơnah anŭn. Jing pơreh hil. Pơmŭt tơdruă, hiăp djik, hiăp sat tơdruă. Pơčơlah abih, ƀu hmâo pơgop bĭt tơdruă, ta ƀu hmâo pơgop Ơi Adai. Răm rai abih. Kâo tui laĭ, phŭn kyâo anŭn mơ̆ng plă pă pet. Čŏk đĭ glông, arăng drôm, rơbuh, prah rai truh pơ Ia Tiêm. Mơ̆ng Ia Tiêm rơbuh prah rai truh pơ Breng ta. Lu mơnuih čơlah bru bra. Ƀu hmâo tơlơi lir pơgop ôh. Ƀing dŏ glaĭ pơgop ƀiă mơnuih đôč. Samơ̆ bơni Ơi Adai, mơ̆ng ƀiă pơgop anŭn jing truh kơtang ră anai, rơbâo rơbâo lu mơnuih wơ̆t glaĭ, pơgop glaĭ truh ră anai. Yua anŭn tơlơi hrăm anai, lir pơgop hăng Ơi Adai jing yom biă mă. Pô hlơi ƀu hmâo lir pơgop hăng Ơi Adai, ñu lir pơgop yang sat. Hlơi dŏ apui bơngač, kơnăm đuaĭ, hlơi pô biă đuaĭ mơ̆ng apui bơngač, kơnăm nao dŏ pơ ñu. Hlơi ƀu hmâo lir pơgop hăng Ơi Adai, yang sat nao pơ ñu. Hlơi pô ñu lir pơgop hăng yang sat, yang ngăn hiam biă đuaĭ. Yang hiam hăng Ơi Adai ƀu hmâo dŏ hrŏm ôh. Pran jua hlơi hmâo yang sat, yang hiam. Ñu anŭn dua čô khua arăng mă bĕ. Ih tui gưt khua anai, rơngot khua adih. Ih khăp khua anai, ih pơrơmut khua adih. Yêsu laĭ anăm brơi hmâo ngă dua čô khua ôh. Anăm hlŭn kơ dua čô khua ôh. Hrơi ta hrăm, akŏ ñu brơi lir pơgop hăng Ơi Adai, anăm lir pơgop hăng yang sat ôh. Lir pơgop hăng Ơi Adai hiư̆m kiăng laĭ? Tơl hlơi pô rai jơnum kiăng prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ, hlơi rai jơnum kiăng kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ, hlơi pô rai jơnum kiăng nao plei hiam, hmư̆ bĕ tơlơi pơtô pơtă anai. Anăm ră ruai ôh, kâo hmư̆ lĕ đah kơmơi gah rŏng ră ruai lu biă mă. Pô ñu dŏ amăng sang jơnum, samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn ñu dŏ pơ rơngiao. Kâo čang rơmang kơ Ama Luân, hmâo kamera amăng sang adai, čang hlơi pô ră ruai anŭn brơi, čang brơi abih bang ƀuh. Pô ñu dŏ amăng sang jơnum, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu dŏ pơ rơngiao. Hrup hăng sŏ ia, arăng kơđŏl hĭ kăt ñu anŭn, ia ƀu mŭt ôh. Ta rai dŏ pơ anai, yang sat kơđŏl hĭ pran jua ƀing ta, đŏl hĭ tơlơi pơmĭn ƀing ta, ta ƀu tŭ mă ôh tơlơi pơtô blang anai. Kâo ƀuh, Ơi Adai črâo brơi kâo akŏ anai hiam biă mă, mơ̆ng tổng hội mơ̆n brơi rai amăng Kinh Thánh Hằng Ngày, kâo mă dôñ dŏ mơ̆ng anŭn. Lir pơgop hăng Ơi Adai. Hiư̆m kiăng laĭ? Mrô sa, lir pơgop Ơi Adai kiăng laĭ iâu laĭ rĭm mơguah. Plei Breng laĭ iâu hloh abih bang. Breng 1, Breng 2, Breng 3. Kơ Breng 3 ƀu yap ba tah, ñu tah ñu ƀu rai jơnum mơta ôh. Ñu iâu laĭ pơ kơ anih pơ sang Ơi Lê Tĭt. Ñu tong ten, ñu hmâo tơlơi mơyun hiam, ñu tŭ, ñu ngă tơlơi mơyun hiam. Samơ̆ laĭ kơ plei Breng 1, Breng 2. Rĭm hrơi jơnum mơguah, pioh mơ̆ng iâu laĭ kâo jŭ sa đôč. Kâo yap sa đôč, kâo dŏ gah rŏng. Đah kơmơi dŭm čô nao, đah rơkơi dŭm čô truh. Kâo thâo, thâo kâo hơpă. Yua kâo pơčih pioh đôč. Ƀô̆ hơnŭng kru sô nanao rĭm mơguah. Đah rơkơi đah kơmơi. Yuan iâu hội thánh yếu nhất là plei Breng 1, Breng 2. Ƀing ta rơbâo čô ƀing đaŏ iâu laĭ. Lu jăk đah rơkơi kâo ƀuh jŭ, 25 čô. Đah kơmơi lu jăk ñu, djơ̆ hrơi ñu, 20 čô. Tŭ anŭn wơ̆t. Trŭn ñu jăk, đah rơkơi tơjuh păn čô, đah kơmơi 10 čô. Dŏ glaĭ thâo krăn tah. Lir pơgop hăng Ơi Adai kiăng laĭ, iâu laĭ rĭm mơguah. Tơdah hlơi pô hmâo tơlơi gun, hmâo tơlơi ruă, ih iâu laĭ pơ sang mơguah. Pă mông krah tơgŭ bĕ iâu laĭ, iâu abih sang anŏ ih tơgŭ pioh iâu laĭ. Ơi Adai tŭ anai. Hiam anai. Kâo huĭ ƀing ta ƀu rai ôh pơ sang jơnum anai yua kơ ataih. Yua rơŏt, yua gleh. Samơ̆ ta dŏ pơ sang ta pĭt, pă mông krah ƀu dưh ôh. Jing ta hrup hăng mơnuih ƀu hmâo lir pơgop hăng Ơi Adai. Yua hơget wơ̆t? Rai ta hrăm tơm dih. Rai pioh mông iâu laĭ pơ sang jơnum anai ñu rơngai hloh. Huăi mơnŭ djŏ, huăi asâo groh, huăi ană pĕk pil ôh, ñu rơngai rai pơ anai. Ƀing anŭn pơsăn hrơi mông ñu, pran tai ñu. Ƀing sang anŏ jĕ giăm sang jơnum anai, ñu hmâo mơyun biă mă. Samơ̆ ƀu rai ôh. Lu ataih jăk sang amĭ Hanh tê dih luč kơ plơi Breng 2. Giăm jĕ plơi Jut. Tơ̆ng nao plơi Jut dơ̆ng jĕ biă dơ̆ng. Samơ̆ tŏng ten čơk ngăk khul gah dih anŭn rai pơjum anai. Mlâo hyu jăk sang jĕ giăm anai ƀu rai ôh. Mlâo kơ ƀing arăng taih. Thâo krăn tơlơi đaŏ ta du hăng tang. Taih hloh kơ anŭn dơ̆ng pơ sang ơi Thuyên hơbĭ. Sang ơi Nik taih. Tŏ tui sang hlơi dơ̆ng. Amĭ Hluen. Taih jăk băt lê đĭ tơ̆ wang lĕ, ƀu hmâo đĭ xe Ester El Blak ôh. Samơ̆ rai pioh mơ̆ng iâu laĭ rĭm guah tŏng ten hloh. Tŏng ten hloh kơ lu tha sang yang dơ̆ng. Băt lê rai jơnum iâu laĭ. Lu ƀing đaŏ đĭ xe El Blak Ester ƀu truh ôh. Ai ñu sang ƀu hmâo. Anai jing ĕp glaĭ tơlơi đaŏ ƀing ta lir pơgop Ơi Adai dŏ pă. Iâu laĭ rĭm guah, iâu laĭ hrơi dơ̆ng, iâu laĭ klăm mlam. Kâo ƀu hiăp mă pô kâo ôh, ih đŏk amăng hră Adoh Đăp 119. Hră Adoh Đăp 119, jơlan 145. Ñu hmâo čih brơi ƀing ta thâo. Dawid ñu laĭ tui anai: Ơ Yêhôwa, kâo iâu laĭ kơ Ih hăng abih pran jua, rơkâo kơ Ih laĭ glaĭ kơ kâo đa. Anai bĕ lir pơgop hăng Ơi Adai lah. Kâo či tui gưt tơlơi juăt Ih. Kâo iâu laĭ, kâo iâu đĕ kơ Ih, rơkâo kơ Ih pơklaih kâo, tui hăng kâo tui gưt tơlơi Ih pơtô laĭ. 147 ñu laĭ: Kâo mơdưh hlâo kơ yang hrơi ƀlĕ. Laih anŭn rơkâo kwưh. Hlâo kơ yang hrơi ƀlĕ ñu iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kâo čang rơmang ƀơi boh pơhiăp Ih. 148 ñu laĭ: Amăng abih sa mlam mơta kâo dŏ blang, kiăng dŏ pơmĭn kơ pơhiăp Ih. 149 ñu laĭ: Ơ Yêhôwa, rơkâo Ih hmư̆ bĕ hiăp kâo tui hluai hăng tơlơi khăp Ih. Rơkâo Ih brơi kâo dưi dŏ hơdip tui hluai hăng tơlơi Ih phat kơđi, klă kơđi. Dawid dưh mơguah pơhmư̆ iâu laĭ hlâo yang hrơi ƀlĕ. Anai yơh lir pơgop. Ƀing ta lir pơgop dah kă. Ƀing ngă thầy, ngă nai, ƀing bác sĩ, ƀing kỹ sư, ƀing ngă mă bruă kơnuk kơna. Tơdah 7 mông ih nao mă bruă, 6 mông ih nao pơ cơ sở ih nao mă bruă. Ih lui iâu laĭ pơ anai tơ mơ̆n, iâu laĭ bĕ pơ sang. Samơ̆ tơdah ƀing ih anŭn 7 mông, 8 mông ih nao mă bruă. Mơguah anai ih pioh pĭt, ƀu kiăng rai pơgop pĭt pơ sang jơnum ôh hă. Mrô dua. Lir pơgop hăng Ơi Adai kiăng laĭ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai rĭm mơguah, rĭm hrơi, hrơi dơ̆ng, ƀôdah klăm mlam. Hră Adoh Đăp 119, lăn 33. Lir pơgop mrô dua anai jing đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Rĭm mơguah rai pơ sang jơnum anai, hmâo sa čô pơala brơi đŏk hră pơhiăp, Yuan ñu đọc Kinh Thánh hàng ngày. Ƀing ta rơnŭk anai hmâo tơlơi mơyŭn jăk. Sa, hră tổng hội dih čih brơi laih, soạn brơi laih, blang brơi laih. Ta kơnơ̆ng đŏk đôč. Hlơi pô ñu blơi hră anai rai đôč, 24.000 một năm. Hlâo dih 24 anai thâo krăn ôh, anai ơi Thuyên thâo. Ai ñu 44.000 một năm. 2 lit xăng đôč. Tơdah dơ̆ng ih hmâo, ƀu hmâo ôh blơi anŭn, ih blơi hră klơr phôn rĭ anŭn. Yuan iâu vốt anŭn, ta rĭ anŭn. Ih kai mơ̆n anŭn, ih bấm mơ̆n anŭn, ih laĭ Kinh Thánh hằng ngày, ih bấm ñu tơbiă wơ̆t. Ƀu tơguan djă hră ôh. Lu thầy ngă nai, bác sĩ, kỹ sư, ih pŏk pơ sang, pơ sang ih mă bruă dŏ hmâo đôč. Lu mơta ƀu thâo đŏk ôh hră pơhiăp Ơi Adai, ih tĭt mơ̆n anŭn. Ih tĭt anŭn Kinh Thánh hằng ngày. Yuan YouTube. Ih hmâo pŏk kơ mă. Anai, reh đôč blơi anai. Ih tep mơ̆ng mơ̆ng ia ih anai. Ih tĭt pơ điện thoại ih anŭn. Ñu pơtô Kinh Thánh ngày. Hằng ngày, hằng ngày. Rĭm hrơi, rĭm hrơi. Huai gleh kơ ih đŏk tah. Ñu pơtô ih. Prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ. Anŭn ñu lir pơgop hăng Ơi Adai. Ih dŏ jek tŏ mơ̆n. Ih dŏ pĕ phe tŏ mơ̆n. Tơdah ih măn sang, ih dŏ măn sang tŏ mơ̆n. Ih dŏ ngă hơget, ih tep ngă ih pioh. Anai. Kâo pioh điện thoại anai, anai, kâo tŭt mơ̆ng anai, kâo tŏ ƀing ta. Kâo pioh mơ̆ng anai. Kâo rơbat tŏ mơ̆n, đĭ Honda tŏ mơ̆n, kâo dŏ hmư̆ đôč tŏ tŏ blang. Anŭn lir pơgop bĭt hăng Ơi Adai. Ƀing ană asơi, ană mơi ană asơi, ană asơi tŏ mơ̆n, ih pioh wơ̆t. Klâo dơ̆ng. Dŏ čang guan mơguah, ta hrơi mlam. Kiăng Ơi Adai pha brơi tơlơi pap ñu. Hră Adoh Đăp 57, 119, 57. Ñu čih tui anai: Yêhôwa jing kŏng ngăn kâo, kâo ƀuăn či gưt tui tơlơi juăt Ih. Kâo hmâo rơkâo kwưh laih tơlơi pap Ih hăng abih pran jua. Rơkâo Ih pap kơ kâo tui hluai hăng boh pơhiăp Ih. Tơ kâo pơmĭn kơ khul tơdran Ih, hlak anŭn kâo či wơ̆t glaĭ hăng hiăp Ih pơtô laĭ. Kâo ječ mĕč ƀu kah ôh, kiăng tui gưt khul tơlơi juăt Ih. Dŏ čang rơmang nanao dŭm tơlơi rơkâo mơguah yơh dơ̆ng laih klăm. Tơguan Ơi Adai či laĭ glaĭ. Mrô pă dơ̆ng lir pơgop hăng Ơi Adai. Dŏ amăng Ơi Adai. Dŏ gơyŭ tơlơi dưi Ơi Adai. Kâo đŏk ƀing ta. Kâo kiăng ƀing gih hmư̆ Ơi Adai, ƀu kiăng hmư̆ kâo ôh. Yua anŭn kâo đŏk pơhiăp Ơi Adai. Gih hmư̆ ƀu tŭm. Gih glaĭ pơ sang đŏk dơ̆ng. Hră Adoh Đăp 91, kâo khăp biă anai. Rơnŭk rơnua kơ hlơi pô kơnang kơ Ơi Adai. Hlơi pô dŏ amăng Pô Prŏng Hloh, kiăng kơ rơnŭk rơnua. Hlơi pô pơgop lir hơbĭt hăng Ơi Adai, ñu hmâo brơi rơnŭk rơnua. Ruă rơnŭk rơnua, djai či nao plei hiam rơnŭk rơnua mơ̆n. Ƀun rin hĭ rơnŭk rơnua mơ̆n, ih dŏ amăng Khua Yang. Hlơi pô dŏ gơyŭ kơ tơu Pô Khua abih tơlơi dưi. Gơñu dưi laĭ kơ Khua Yang: Ih jing Pô djru hăng Pô pơgang kâo, Ih jing Ơi Adai kâo, ƀơi Ih kâo kơnang. Pô anŭn lir pơgop hăng Ơi Adai. Ăk wĭ. Jun hiam biă mă. Ta hrăm tal dua. Hai lăm ah? Pơ. Hai lăm ah. Yua hơget ta khŏm lir pơgop wơ̆t hăng Ơi Adai? Mơ̆ sa, yua kơ lir pơgop wơ̆t hăng Ơi Adai, Ơi Adai či rơjĕ ta. Ih nao pơ Ơi Adai, Ơi Adai nao pơ ih. Ih đuaĭ mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai đuaĭ mơ̆ng ih. Tơdah Ơi Adai dŏ jĕ ta, yang sat ƀu dưi ngă sat kơ ta dơ̆ng tah. Ñu brơi tơlơi mơyang dưi hloh kơ tơlơi ta amoaih lŏn tơnah. Kâo phrâo hrăm klăm brơi. Hlăk kâo tơguan kơ sa čô mơ̆ng plơi Blang. Mŭt ñu či rai, ơ mơsĭn, kâo či ba nao, ih iâu laĭ kâo sĕ kơ mơi anai. Kâo laĭ, ơ. Kâo mă điện thoại kâo tit mơ̆ng anŭn kâo pioh mơ̆ng anai kâo dŏ krăp ñu. Hiư̆m pă? Kâo mă tŭ lu tơlơi pơtô mục sư, Ơi Adai, mục sư, ding kơna Ơi Adai anăn ñu, Chris Paul hă, kâo wơr bĭt laih, ñu pơtô. Ñu laĭ, lu mơ̆ng lŏn tơnah anai, Yuan iâu, eng blang Yuan ñu nghiện ngập. Nghiện ngập, Yuan laĭ, ta laĭ măt. Măt anai hmâo lu mơta. Măt tơpai, măt sô đê, măt kar kê, măt đah kơi, măt đah mơi rĭ răm, măt rơ̆ng, măt kiăm, măt hot, măt hưp ham, măt klĕ dŏp, măt lĕn ƀlơr, măt rơ̆ng, măt pơgao ang, măt pơdrŏng sah. Ta mĭn dah sa mơta tơlơi ƀơ̆ng ñu măt tơpai anŭn yơh ta lĕ tơnap, samơ̆ lu tơlơi pơkŏn. Ñu laĭ, ră anai ƀing ama, amĭ ama kiăng kơ ană ñu huăi hmâo tơlơi gun. Ñu brơi điện thoại anai. Hê dăm hê, hê mŏ hê, ih tit brơi ñu kơ tơlơi chơi game. Čô mơi hnâo hrup anŭn, pơčiu liu, mă tit brơi ñu tơnă ten ton, phim ten ton ñu phim hoạt hình. Blăn ñu lăng ƀu ngă dah, ƀu ngă pơkŏn dah, ƀơ̆ng nao guah klăm wơh. Anŭn ñu iâu nghiện ngập. Arăng hŏ, ih brơi ană ih hrup anŭn. Glaĭ adih anai ñu ƀu hmâo pioh mông kơ Ơi Adai ôh. Ta hăt khăp kiăng đơi tơlơi pơdrŏng sah, dram gơnam pơk sang mă sĕp sŏp djŏp mơta, ih rơngiă hĭ mông ƀu hmâo lir pơgop Ơi Adai tah. Anŭn yơh jing hơdră yang sat, ñu kiăng ƀu brơi ta lir pơgop bĭt hăng Ơi Adai ôh. Ñu kiăng ƀing ta ƀu nao jĕ Ơi Adai ôh. Amăng hră Yakơ črăn 4, lan 5 lan 6. Ñu čih tui anai. Ƀôdah ƀing gih pơmĭn, hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai laĭ ƀu sĭt ôh hă? Hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp: Yang Bơngăt kơ Ơi Adai brơi dŏ amăng ƀing ta, khăp kơ ƀing ta biă mă. Tơl ñu črih gar mơ̆n. Ơi Adai thâo gar. Kơ ñu đah mơi. Rơkơi gih gar gih hiam hă sat? Đah mơi. Đah mơi rơkơi ƀu gar, đah mơi năng đaih raih hă wơi. Đah kơi. Đah mơi gih gar tŭ yua hă ƀu wơi. Lu đah kơi, đah mơi gar, đah mơi, đah kơi hmâo giá trị biă lĕ. Ih mơgro, ih blơi hă wơi. Đah kơi, đah mơi ƀu gar, ƀu hmâo hnal ta. Kơi tŭ glaĭ adih đuaĭ tơ ƀu kiăng ta, bye bye wơi. Đah rơkơi mă đah mơi gar, đah mơi khăp ta. Ơi Adai ñu gar kơ ƀing ta. Ƀu brơi ƀing ta lăng giăm ôh. Ƀu brơi ta djŭp hŏt ôh, ƀu brơi ñum pai ôh. Ƀu brơi ƀing ta hưp ham lĕn ƀlŏr, gơ̆ ang, piu pơdê, sĕp sŏp yơh ta. Ơi Adai ƀu kiăng ƀing ta măt pai hŏt lu. Ơi Adai ƀu kiăng ta lir gŏp. Hlơi mơ̆ rơkơi bơnai dŏ amăng sang, ƀu dŏ amăng sang, plŭt biă đuaĭ, plŭt biă đuaĭ, mơi đah mơi dŏ hơjăn ñu, đah rơkơi dŏ hơjăn ñu. Ơi Adai ƀu kiăng ôh ƀing ta pơčơlah ñu. Ơi Adai kiăng ta lik lir hăng Ơi Adai. Ta lik lir hăng Ơi Adai ƀu. Črăn phŭn anai. Brơi ƀing gih nao jĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai rai jĕ ƀing gih. Dua dơ̆ng Yôhan črăn 15 lăn 5 ƀă ñu laĭ. Kâo đŏk ƀing ta kiăng ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Kâo thâo anai. Sa khŏm đŏk boh hiăp Ơi Adai, kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Yôhan črăn 15, lăn 5. Lăn anai kâo khăp biă mă. Đŏk ñu. Mĭn ñu. Ñu anai. Kâo jing hrĕ bah kơƀâo laih anŭn ƀing gih jing than ñu. Hlơi pô dŏ klep amăng kâo, laih anŭn kâo dŏ klep amăng ñu. Ñu či boh lu, yua kơ tơdah rơngiao mơ̆ng kâo ƀing gih ƀu dưi ngă hơget ôh. Tơdah lir pơgop hơbĭt Ơi Adai, abih bruă ta ngă ñu jing. Tơdah ƀu lir pơgop Ơi Adai, ƀu hmâo pô rơgơi thâo kơtang mă dưi ngă brơi jing bruă ôh. Wơ̆t dah ih sĭ mơnia drơi čan, wơ̆t dah ngă pơ̆k sang đang hmua, wơ̆t ih pla phe tiu, wơ̆t ih rông bui, rông mơnŭ, rông bao, rông rơmô, ƀu hmâo lir hơbĭt hăng Ơi Adai, ih răm rai, Yuan iâu phá sản. Hlơi pô lir hơbĭt Ơi Adai. Ih kiăng ană ih hiam klă, tơpă hơnơ̆ng, lir pơgop hăng Ơi Adai. Iâu laĭ Ơi Adai. Kâo dŏ lăng sŭ, kâo laĭ ƀuh ƀing hlơi pơna, ñu rai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing rai pioh mơ̆ng iâu laĭ mơguah anŭn ñu thâo krăn, Yuan iâu nan đề, ñu ƀu dưi ngă ôh hăng pô ñu, ñu nao pơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai djru. Wơ̆t dah Ơi Adai ka laĭ glaĭ samơ̆ gir nao, hiam biă mă. Ană mơi hlâo dih, Salômôn. Hơčăl, ñu sang jăk, ñu nao hrăm pơ sang hră, trường nội trú, hăng trường dạy nghề, lir hơbĭt gơyut ñu, tĕk djai apai, ñu mơ̆ biă, mơi rơngot, mơi hia, dŏ mơ̆ sen. Iâu laĭ Ơi Adai. Tơl ñu dŏ bơnai, sang anŏ anŭn lu ñu pai sel lĕ. Samơ̆ nao blang brơi ñu laĭ, ơ ama ñu laĭ. Kâo thâo pai soh, kâo ƀu năng klaih ôh. Yua kơ sang anŏ kơnung djuai leng kơ pai soh sel lĕ. Mơi iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai ngă pơhrap. Sa čô gơyut ñu. Hlâo dih ƀu đaŏ jŭt ngui ñu pai hơbĭt ñu. Dŏ ƀơ̆n thuôt dih. Pô anŭn tŏng ten Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai, huĭ pŭ Ơi Adai. Rai kol ană amôn ñu pơ huyện Mang Yang, Đăk Đoa. Ñu laĭ pơ Salômôn dŏ, kâo laĭ pơ brơi. Ih črâo brơi kâo ană. Kâo weh pơ sa đô ñu nao truh dih. Hlăk anŭn mơ̆n diwi, diwi măt pai, ƀuh plơ̆t mơ̆n. Ñu laĭ mơ̆n ŏng thâo kâo. Lăng hơi. Kâo hlâo dih dua ta ñu pai, ră anai kâo klaih lĕ blip Ơi Adai ngă pran jua ñu, lui pai truh ră anai. Yua mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Ta kiăng mơ̆n, sang anŏ ană bă rơkơi bơnai ƀing ta. Pơplih, nao Ơi Adai. Ơi mục sư Chris Paul ñu laĭ. Ƀu hmâo hlơi ôh pô pơklaih mơ̆ng ñu mơ̆ng hŏt mơ̆ng pai mơ̆ng tơlơi dŏp hưp ham len ƀlơr ƀuh mah gao ang piu pơdê. Mơ̆ng tơlơi sĕp sŏp jăm ta len ƀlơr. Ƀu hmâo hlơi pô dưi pơklaih ñu ôh mơ̆ng hŏt pai. Kơnơ̆ng kơ ñu lir pơgop hơbĭt hăng Ơi Adai đôč. Ơi Adai dưi pơklaih ƀing rơngai ƀing ta. Prăng rai Jrai hăng Jrai, prăng Mi rai Mi rai Jrai. Kơnơ̆ng kơ Yêsu rai mơ̆ giải phóng ƀing ta rơngai ƀing ta. Ƀing ta hăng pơklaih, pơklaih yua pô ta. Ta nao tal klâo. Tơlơi tŭ yua mơ̆ng ta lir pơgop hơbĭt hăng Ơi Adai. Tơlơi tŭ yua mơ̆ng lir pơgop Ơi Adai. Yakơ črăn 4 lăn 7. Tui anŭn yơh brơi ƀing gih Mŭt gưt kơ Ơi Adai. Ơi Adai laih anŭn pơtăng glaĭ yang sat. Ñu či đuaĭ ataih mơ̆ng gih. Tơlơi rai bĕ, rai bĕ, rai bĕ, hiư̆m thâo đuaĭ mơ̆ng ta. Ta khŏm laĭ, nao pơ Ơi Adai. Yang sat đuaĭ mơ̆ng anai. Ƀuh yang sat, yang sat đuaĭ ataih. Ƀu nao pơ Ơi Adai ôh, jak jum yang sat. Yang sat hiư̆m thâo đuaĭ mơ̆ng ta. Lăn păn ñu laĭ, brơi ƀing gih nao jĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai rai jĕ ƀing gih, ơ ƀing mơnuih soh, pơrơgoh bruă soh ƀing gih bĕ, ơ ƀing mơnuih hmâo pran jua ƀlŏr, ƀu sĭt ôh, pran jua dua gah. Pơgaih pran jua ƀing gih bĕ. Brơi ƀing gih thâo rơngot hơning, ur uăn, laih anŭn čŏk hia yua kơ tơlơi soh ƀing gih. Anăm klao hơ̆k dơ̆ng ôh, samơ̆ thâo ur uăn bĕ. Anăm mơak ai dơ̆ng, samơ̆ rơngot hơning bĕ. Tơdah ƀing gih luă gŭ ƀơi anăp Ơi Adai, Ơi Adai či pŭ đĭ ƀing gih. Anai yơh tơlơi tŭ yua, nao pơ Ơi Adai. Yang sat đuaĭ ataih mơ̆ng ta. Pơdơ̆ng glaĭ yang sat. Nao pơ Ơi Adai, pơdơ̆ng glaĭ yang sat đôč ƀu dưi mơ̆n. Ih khŏm dơ̆ng glaĭ yang sat, nao pơ Ơi Adai. Mrô 2, Yêrêmi, črăn 13, ƀôdah Yôhan, črăn 10. Ƀing ta kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, kiăng đŏk boh hiăp Ơi Adai, kiăng Ơi Adai ñu pơtô ƀing ta, brơi ƀing ta thâo mưn ƀuh boh hiăp Ơi Adai. Yêrêmi črăn 29 ñu hmâo čih hăng lăn 3. Kâo đŏk ƀing ta biă. Lăn 13 ñu čih tui anai: Ƀing gih hơduah Kâo, laih anŭn dưi bưp, tơdah ƀing gih hơduah sem Kâo hăng abih pran jua. Yêrêmi črăn 29 lăn 13. Kâo đŏk laih sa wơ̆t. Ƀing gih hơduah Kâo, laih anŭn či bưp, tơdah ƀing gih hơduah Kâo hăng abih pran jua. Duah sơsơ ƀu thâo, duah abih pran jua. Yôhan črăn 10, lăn 28. Kâo đŏk brơi ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai anŭn mơyang, ñu či tơmam pran jua ƀing ta, ñu či djru ƀing ta. Hră Yôhan črăn 10, lăn 28 truh pơ 30. Ñu hmâo čih tui anai. Kâo pha brơi kơ gơñu tơlơi hơdip hlŏng lar. Gơñu ƀu či djai mơ̆i. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi hlơi dưi sua mă gơñu mơ̆ng tơngan Kâo ôh. Ơi Adai ruah ƀing ta jing ană Ơi Adai. Yêsu djă ta mơ̆ng tơngan Ñu, ƀu hmâo hlơi pô sua mă ta mơ̆ng tơngan Ơi Adai ôh. Mơyŭn hiam biă mă hlơi pơgop Ơi Adai, Ơi Adai djă kơ̆ng. Ta ƀu či lê̆ ôh mơ̆ng tơlơi plư, ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đe sĕp sŏp djŏp ta, Ơi Adai djă kơ̆ng ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu dŏ mơ̆ng tơngan Ơi Adai ôh, yang sat plư mơ̆ng ta. Lăn 29. Ama Kâo jing pô pha brơi gơñu kơ Kâo, Ñu jing prŏng hloh kơ abih bang, laih anŭn ƀu hmâo hlơi pô dưi sua mă gơñu mơ̆ng tơngan Ama Kâo ôh. Ƀu ƀĭ. Yêsu laĭ, Ama Kâo hmâo dưi abih bang, tơdah gih dŏ amăng tơngan Ñu, ƀu hmâo hlơi pô sua mă amăng tơngan Ơi Adai ôh. Ƀing ta dŏ lui wir, tui ƀing ta klah đuaĭ mơ̆ng Ơi Adai đôč, ƀu hmâo tơngan Ơi Adai đôč. Lăn 30 ñu laĭ dơ̆ng. Kâo hăng Ama Kâo jing sa. Yêsu dŏ amăng Ơi Adai, Ơi Adai dŏ amăng Yêsu. Ơi Adai kơtang hloh abih bang. Tơdah ta dŏ amăng Ơi Adai, ƀu hmâo pơngă ta ôh. Abih bang gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Hlơi pô mĭn pô ñu dŏ amăng Ơi Adai, Ơi Adai wai lăng gang ñu, bơni kơ Ơi Adai wơ̆t. Ih dŏ kơtang, ih dŏ kơjăp anai, ƀu djơ̆ yua pô ih ôh, yua Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai pơgang brơi. Bơni Ơi Adai wơ̆t. Hlơi pô tŭ, nao pơ Ơi Adai wơ̆t. Hmâo lŏ soh, nao Ơi Adai, Ơi Adai jĕ rĭm ta. Trŭt ƀing ană ƀing ta nao pơ Ơi Adai. Hmâo sa čô ñu laĭ: Ơ ană, ih nao ngui ƀing Jrai ôh, kơnơ̆ng ih ƀu rơgơi ôh mlŭk. Brơi ană ñu nao ngui hăng Yuan. Yuan anŭn či lu ba đơi ñu nao Quy Nhơn dih, pơgrô xe ñu, tơwang ñu. Laih truh tơ ngă đại ca amăng tỉnh Gia Lai anai. Cuối cùng kơ ñu jing sa čô mơnuih răm rai. Ama ñu ƀu brơi ôh ngui hăng Jrai. Huĭ kơ mlŭk, cuối cùng ngui hăng Yuan, Yuan plư tŏ. Ƀing ta duah bĕ ană ta ngui hăng gơyut ƀing đaŏ. Anăm ngui gơyut hăng lŏn tơnah ôh. Rĭm čô ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam. Ih pap kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih soh. Yua tơlơi pap Ih kring ba, ơ Ama ơi. Kâo lăp ñu djai. Kâo lăp ñu war apui. Kâo lăp ñu dŏ amăng anih phat kơđi yơh. Samơ̆ yua tơlơi pap Ih đôč. Hmâo ruah, hmâo iâu, hmâo jao bruă. Ih pơjing kâo sa čô mơnuih. Mơ̆ng mơnuih ƀu rup rap. Samơ̆ Ama Ih pioh bruă anih brơi kâo đaŏ kơ Ih. Bơni Ih lu. Yom biă mă Ama. Pap bơni Ih. Tơlơi khăp pap Ih pha brơi Ama. Kâo ƀu thâo blang ôh. Ơ Khua Yang. Kâo bơni Ih lu biă mă. Tơdah ƀu hmâo Ih ôh, kâo djai laih. Tơdah Ih ƀu wai lăng, Ih ƀu pơgang, kâo răm yơh. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang tơlơi khăp pap Ih djă kơ̆ng. Tơlơi khăp pap Ih djă pioh. Kâo ƀu anăm kơjăp ôh. Kâo ƀu anăm dơ̆ng glaĭ ôh tơlơi lông lăng. Kâo ƀu anăm dơ̆ng glaĭ ôh tơlơi plư. Kâo ƀu anăm dơ̆ng glaĭ ôh tơlơi tơnap tap. Samơ̆ Ih pô djă kơ̆ng amăng tơngan Ih. Ƀu hmâo hlơi pô tơplĕč mă kâo mơ̆ng tơngan Ih ôh. Ih djă kơ̆ng truh ră anai. Bơni Ih, haleluya, bơni Ih Khua Yang. Abih bang sang anŏ, ană bă, ană čô, ană pơtao. Ih ruah brơi kơ ñu hmâo rơkơi, hmâo bơnai, ƀing đaŏ. Wơ̆t dah ƀun rin hin tơnap kơƀah, samơ̆ Ih brơi kơ ñu ruah rơkơi, ruah bơnai, hmâo ƀing đaŏ. Wơ̆t dah du, samơ̆ bơni Ih Khua Yang. Tơdah Ih ƀu hmâo djă kơ̆ng kơ ñu, gơñu či lĕ amăng tơlơi plư anai. Ƀơ̆ng mơñum măt pai hơdip hroh hrŏng. Samơ̆ bơni yua tơlơi pap Ih pha brơi. Ih ruah iâu ñu, Ih jao bruă ñu. Đa mă bruă Ih, djru bruă Ih. Amăng sang jơnum anet, wơ̆t dah sang jơnum prŏng, bơni Ih Khua Yang tơlơi pap. Mơ̆ čang rơmang Ih djă kơ̆ng rơ̆ng pioh ƀing čô gơmơi dơ̆ng. Ană bă amĭ ama Lui, čô čĕ ñu. Ană bă amĭ ama Misen, Misen, Mison, Misa. Ană bă ama Lisa, Lisa, Sura, Dawid. Ană bă amĭ ama Lari, Lari, Walin, Erik, hăng Elam. Ơ Khua Yang, kâo Ih djă ñu amăng tơngan Ih. Huĭ kơ yang sat plư ñu. bŏ blai hăng tơlơi măt ƀơi lŏn tơnah anai. Djă kơ̆ng rơ̆ng pioh ñu. Lŏm ta yang sat ñu ƀĕč đong, ñu plư. Ră anai ƀing đaŏ Ih mơ̆ng plơi Brel, plơi Jut 1, Jut 2, plơi Klah 1, Klah 2, Blang 1, 2, 3, plơi Tŏng, Breng 1, Breng 2, Breng 3. Ană bă, ană čô, rơkơi, ană bơnai. Ơ Ama, ñu ka lir pơgop pĭt Ih ôh. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang. Nao dŏ ngă khua amăng pran jua. Ih laĭ amăng Galati: Brơi hiam hiam gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ. Anăm ngă tui tơlơi asar gih kiăng ôh. Yua asar kiăng phara hiam hiam kiăng. Hiam hiam kiăng phara hăng asar kiăng. Dua anai jing iăt tơdruă. Tơdah dua čô khua amăng tơlơi hơdip gơmơi ƀu thâo ngă tui pă anŏ hiam ôh. Ơ Yêsu hơi, rơkâo Ih dŏ hrŏm hăng kâo, hăng yă Mơsen, hăng abih bang ană bă gơmơi, ayŏng adơi phung wang, kơnung djuai, hăng abih bang ƀing đaŏ Ih tar mơ̆ng tơnah. Ƀing đaŏ Ih gah huyện tỉnh Gia Lai, huyện Ia Grai, xã Ia Der, brơi gơmơi dŏ jĕ Ih, Ih či rai djŏ gơmơi. Gơmơi bơni Ih. Ih pap lĕ tŭ ăt mơ̆ng rŏng. Ka dŏ jĕ Ih ôh. Nao dŏ jĕ yua kơ prăk. Dŏ jĕ yua kơ mlai. Dŏ yua kơ ƀâo mơñum. Măt djŏp mơta tơlơi mơkang pơnah. Ba gơmơi tơdơi adih nao dih tơm rai. Gơmơi pơyơr abih bang tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă jao lơ̆m pơlăng. Hơdră pơčơñum jing kơ tal sa ƀing ta abih dŏ anai. Anai ta tui hơdră tal dua. Rĭm blan sa wơ̆t ta ngă tơlơi anai čang kơ hơdơr kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta djai pơkiaŏ pơkal yua tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing ta. Lăp ƀing ta nao, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh mrô 270. Ta adoh abih jơlan jơ̆ng kơ ding kơna ñu ngă phĕt ƀơ̆ng plơi pơgop. Mrô 270. Akŏ ñu ƀañ tơpŭng hơdip. jao kơ ding kơna ngă phĕt ƀơ̆ng tơlơi pơgop hiam klă. Rơkâo kơ 10 čô tha sang đĭ djru bruă. Hră pơhiăp hmâo čih pioh brơi ƀing ta, kiăng ta hmâo tơlơi pơdơr glaĭ. Yêsu ñu hmâo čih brơi amăng ta, amăng Mathiơ čih tui anai. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč, ñu pĕ hăng pơpha kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk, giŏng kơ bơni hơơč, ñu brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ anai jing drah Kâo, drah kơ tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp, Kâo ƀu či mơñum ia boh ƀâo anai dơ̆ng tah, truh hrơi Kâo či mơñum ia boh ƀâo phrâo hrŏm ƀing gih amăng dêh čar Ama Kâo. Sa hrơi ƀing ta či bưp Khua Yang Yêsu Krist. Yêsu či ngă tơlơi ƀơ̆ng gŏp ten amăng dêh čar pơtao Adai adih. Anai kiăng kơ brơi ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi gŏp lir. Ƀơi lŏn tơnah anai, ta đaŏ, ta či hmâo gŏp lir pơ adai mơ̆n. Ƀing ta pơtă kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam. Ih pap brơi tơlơi soh kâo đa. Laih anŭn abih bang ƀing djru đaŏ Ih. Gơmơi hmâo hơdip laih amăng sa blan rơgao. Tơlơi pơhiăp, tơlơi pơmĭn, bruă gơmơi ngă rĭm hrơi. Tơdah hmâo tơlơi hơget, ƀu djơ̆ tơlơi Ih kiăng, Ih pap brơi đa. Yua gơmơi kiăng biă mă yơh, ngă hiam, ngă djơ̆, tui tơlơi kiăng samơ̆ lu ngă pơrơngot kơ Ih. Kơnang drah Yêsu djai pơkăl pap brơi. Djru gơmơi kiăng gơmơi thâo ƀuh glaĭ tơlơi soh, kiăng pơkra glaĭ gơmơi dưi jing hiam. Gơmơi bơni Ih hlâo kơ ƀơ̆ng ƀañ pŭng anai. Ama hơi, gơmơi bơni kơ Ih. Hmâo pơsăn djai pơkăl pơkăl yua kơ kâo yua rĭm čô gơmơi. Tơdah Ih ƀu djai pơkăl pơkăl, ƀing gơmơi ră anai ƀu thâo krăn Ih ôh. Laih anŭn gơmơi kŏn klaih lĕ mơ̆ng yang sat. Gơmơi jing hlŭn yang sat yơh. Yua drah Yêsu djai bơnơ̆ng ngă yang song mă pơklaih mơ̆ng yang sat, gơmơi bơni kơ Ih. Hlâo gơmơi tơm mơñum anai, ơ Ama, Ih pap brơi kâo pap rĭm čô gơmơi. Laih anŭn Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing drơi jăn Ih. Hrih bĕ ia amăng kơčŏk anai jing drah Ih. Hăng tơlơi gơmơi đaŏ lir pơgop bĭt hăng drơi jăn drah Ih, gơmơi či mă tŭ pran tang tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi laĭ amăng Yêsu Krist. Amen. Ta adoh mrô 269. 269. Kâo ña hmâo mơ̆n hlơi pơ ƀing ta ka mă ôh. Hmâo mơ̆n. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta gŭ dơ̆ng. Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ngă hơdơr ñu rơkâo abih bang ta ƀơ̆ng. Kơ abih bang ta dŏ be̱r. Ta adoh mrô 52. adoh. Hmâo mơ̆n hlơi ƀing ta ka mă ôh, yơr tơngan kiăng hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ mơ̆n ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi mơ̆ng gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ngă hơdơr ñu rơkâo abih ta mơñum. Ƀing ta pơgop iâu laĭ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta be̱r. Ƀing ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta dŏ. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam hmâo tơlơi pơtă. Ơi Pôl čih pioh hĭt kơ amăng sang Adai Kôrintô. Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Ơi Adai jao bruă kơ rĭm čô ƀing ta lir pơgop wĭt hăng Ơi Adai, kiăng ƀing ta nao ră ruai anăn Yêsu. Amăng anŭn hmâo klâo mơta bruă. Mrô sa, pơrơđah kơnuih tơlơi hơdip ƀing ta, lui ƀơ̆ng mơñum măt pai wăn ƀai ngă sô đê sĕp sŏp čŏm ta, kiăng brơi arăng thâo krăn Ơi Adai amăng ƀing ta jing ta pơhaih tơlơi pơhiam laih. Dua, amăng bah ƀing ta nao ră ruai tơlơi pơhiam brơi arăng thâo hmư̆ Yêsu ƀing ta đaŏ laih. Mrô klâo, gop wĭt dram gơnam ƀing ta kiăng djru ƀing đuaĭ hyu bruă ataih ră ruai tơlơi pơhiam. Kâo rơkâo Ơi Adai dŏ rĭm čô ta, čal pơlŏng. Tơlơi pơjơnum ƀing ta laih anŭn jing kơ ƀơ̆ng pơgop hiam klă. Hmâo pơjơ̆ng laih. Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp hmâo čih, giŏng ƀing ta ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum kơčŏk. Čang kơ ƀing ta ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam, kơ abih bang mơnuih thâo, hlâo tơl hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai. Amăng hră Kôrintô tal 1, črăn 11, jơlan 26. Rĭm wơ̆t ƀing gih ƀơ̆ng, laih mơñum, brơi ƀing gih ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu rai dơ̆ng. Mông anai jing kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng ayŏng adơi ƀing ta năm čô, čang kơ mă laih anŭn gơnam djru hrŏm hơbĭt ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ hyu. Plơi Breng 1, Ama Thi Ân hăng Ama Lơ̆ng. Plơi Breng 2, ơi Luyên, Ama Nik. Plơi Breng 3, ơi Latis hăng ơi Lước. Năm čô đĭ pơ anăp laih mă gơnam djru hơbĭt ayŏng adơi ƀing ta đuaĭ hyu. Ta pơgop hơbĭt hăng kông ngăn laih čang kơ djru kơ ia sang xe kơ ñu rơbat. Yua rơnŭk ƀing ta ră anai, phương tiện ƀing ta ră ruai tơlơi pơhiăp anai, leng kơ hăng xe. Anŭn dih wih ki laih anŭn đĭ seh, laih anŭn đĭ tŏng wang, huai huač ia sang ôh. Samơ̆ ră rơnŭk ƀing ta anai đĭ xe, laih anŭn xe máy, ñu khŏm hmâo ia sang. Ta dơ̆r glaĭ, bản tổng kết 2022. Laih anŭn jing kơ boh tŭ yua kơ ƀing đuaĭ hyu, ƀing ta ƀuh laih. Pĕ 1000 čô mơnuih hmư̆. Tơdah ƀing gơñu ƀu nao ră ruai ôh, hiư̆m arăng thâo hmư̆. Tơdah ƀu hmư̆ ôh, hiư̆m thâo đaŏ. Tơdah ƀu đaŏ ôh, hiư̆m thâo bơni hơơč kơ Ơi Adai. Abih bang ƀing ta hlơ̆k hrŏm hơbĭt mơ̆ng hră adoh mrô 210. Akŏ ñu nao bĕ ră ruai. Ta adoh abih jơlan, ta huai pơdơi mơ̆ng bruă ôh. Jơlan pă, brơi ană ruai gơ̆ng jơlan tơlơi phrâo hiam. kơ ƀing rơngiă amăng lŏn tơnah. Tơl anai Yêsu či trŭn amăng abih bang, laih anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng. Ơ ayŏng amai adơi phung wang sang Ơi Adai. Pơ anăp Yêsu či trŭn rai dơ̆ng. Hlâo kơ Ñu či trŭn rai dơ̆ng, čang rơmang kơ abih bang rĭm čô ƀing ta pơthâo bĕ lu mơnuih thâo tơlơi anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng kơ Ama Lơ̆ng iâu laĭ jao gơnam đuaĭ hyu. Ơi Adai Khua Yang, bơni kơ Ih, Ih hmâo hrŏm hơbĭt abih bang rĭm čô gơmơi ƀơi guah anai. Ƀơi mông anai abih bang ayŏng adơi gơmơi mă tơlơi pơyơr amăng hơdră mă tơlơi pơyơr anai. Gơmơi bơni kơ Ih pha brơi rĭm čô rĭm grơi sang Ơi Adai gơmơi, ƀing djru gơmơi. Ƀơi anăp Ih, gơmơi kiăng pơgop hrŏm hơbĭt, kiăng kơ djru hrŏm hơbĭt gơnam anai kơ ƀing ayŏng adơi đuaĭ hyu amăng bruă Ih. Yua kơ gơmơi ƀu truh tơl ôh ƀơi anih ataih anŭn. Ih jing Ơi Adai mă gơnam anai brơi kơ ƀing thâo yua, kiăng kơ yua amăng bruă Ih, kiăng kơ dưi pơlar tơlơi pơthâo hiam Ih amăng anih huyện Ia Grai gơmơi, ană čư̆ čan gơmơi, drah ƀai gơmơi, ka đaŏ kơ Ih ôh, lu ană mơnuih gơmơi dŏ răm rơngiă amăng tơlơi soh. Kơnăm mơmŏt, tơlơi soh lŏn tơnah ƀu anăm čŭ ră ôh, ơ Khua Yang. Čang rơmang Ih djru mă gơnam anai dưi yua tui hăng ƀing đuaĭ hyu amăng bruă Ih, pơyơ̆ng bruă Ih, tơdang Ih či trŭn rai. Kâo jao gơnam anai ƀơi anăp Ih, iâu laĭ bơni hăng anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Amen. Hơdră tơlơi pơjơnum mơguah anai. Abih tŭ anai, bơni Ơi Adai pha brơi ƀing ta dua hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, laih anŭn ƀơ̆ng pơgop hiam klă, abih bang hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang ƀing ta tơgŭ, ƀing ta adoh Haleluya, giŏng kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kwưh rơkâo Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, wai lăng pơgang ƀing đaŏ Ih, mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Amen. Abih bang sang Ơi Adai ƀing ta dŏ tơber ƀiă čang hmư̆ tơlơi pơthâo kơ sang